Malakhi a lian 4. Topa ni hong tung ding. Vanglian Topa in hih bangin ci hi: En un, mi kiphasak khempeuh le migilo khempeuh a zung a hiang cih om loin buhtu bangin a kat tum ding hun hong tung ding hi. Tua ni ciangin khat zong suakta loin a vekpi-in kangtum khin ding uh hi. Ahi zongin ka thu a hong mang note tungah dikna ni hong tang ding a, tua in nizang bangin note tungah cidamna hong tun ding hi. Bawngkhumna panin a kikhah bawngnote bangin suakta-in nuam na sa ding uh hi. Keimah in na kong sep ni ciangin note in migilote nuaisiahin leivui bangin na tuancil ding uh hi. Israel mite khempeuh in a zuih dingin Horeb mual panin ka nasem Moses tungah ka piak ahi Moses thukhamte, ngeinate le biakna ngeina kipte khempeuh limtakin phawk un. Ahi zongin tua a lauhuai lian mahmah Topa ni hong tun ma-in note kiangah kamsang Elijah kong paisak ding hi. Amah in pate le tate lemtuahin a kilemsak kik ding hi. Tua bang hi kei leh keimah hong pai-in na gam khempeuh uh ka susia gawp ding hi, ci hi, a ci hi.